Давай. Мостай Кәрим, уңдым. Ярты быуат тигән ят түбәгә, бәй, килеп тә шулай ҡундым. Тирә-яҡҡа ҡарап сама йөрөтәм. Уңдыммы, тим, әллә туңдыммы? Уңдым. Тыуған йылым 19-ҙан уңдым. Октябрҙән, тыуған айымдан. Ана, нисек минең юлдарыма һары йондоҙ һибә ҡайындар. Тупрағыңдан уңдым. Башҡортостан, һин иманым минең ҡәҙерлем. Күк сымылдыҡ ҡорған сәңгелдәгем. Һиндә булһын йылы ҡәберем. Кешеләрҙән уңдым. Улар мине өйрәтте, тик юҡҡа ҡаҡманы. Дуҫтарымдан уңдым. Улар керҙе, ҡағып тормай ғына ҡапҡаны. Яуҙарымдан уңдым. Еңеү килде, килде һәләкәттәр сигендә. Яраларҙан уңдым. Көн элгәре алып китмәнеләр тегендә. Бара торғас исемемдән уңдым. Кеше алдында кем хур итмәне? Һәм холҡомдан уңдым. Илетмәне маҡтауҙарҙың татлы икмәге. Бар нәмәнән уңдым. Рәхмәт һеҙгә! Хәйерле төн һеҙгә, үткәндәр! Эйе, уңдым! Күп нәмәнән уңдым! Минән уңды микән бүтәндәр?